Дьэрэ үтүө мааны сааскы чуумпу киэһэнэн диэххэ Саха сирэ барыгытын оттон бу самаан сайыммыт кэлбитинэн, күөххэ үктэммиппитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн тураммыт, дьэ бу үгэс буолбут чэппиэрдээҕи ыалдьыттаах түһүлгэбитигэр барыгытын эҕэрдэлии көрүстэхпит буоллун. Мин аатым Туйаара Жиркова, Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн аҥарабын, элбэх оҕолоох ийэбин, уруккута педагогпун уонна бу Академия успех вместе диэн портал нөҥүө үүнэн-хайдаан үлэлээбитим алтыс сыла буолар сотору, алта сылын туолар сотору. Онон буллаҕына оттон кэпсиирбит-ипсиирбит элбэх уонна оттон үксүгэр маннык боппуруос баар буолар. Биһи дьоммут сахалар Бу саҥа дьонтон оннук боппуруос киирэр үксүгэр. Биһи дьоммут сахалар тугу туһаммыттарый? Бу портал нөҥүө дьэ олоххутун уларытабыт диигит, хайдах ким олоҕо уларыйбытый игин диэн боппуруостар бааллар. Онуттан бу манна бу чуолаан бу АУФ Якутия диэн бөлөхпүтүгэр сахалыы-махалыы боростуойдук кэпсэтэр уонна бу ыраах олорор улуус улуус улуустарга олорор Саха сирин олохтоохторугар анаан таххар, мустар, кэпсэтиһэр, сэлэһэр группабыт буолар һэп. Дьиэ-уот усулуобуйатыттан кэпсэтэбит. Онон оттон өйдүөхтэрэ диэммин эрэнэн тураммын, бүгүҥҥү ыалдьыппын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бүгүн ыалдьыппыт оттон дьоллоох Туймаада хочотуттан холбонуоҕа. Мин оттон саамай бу бизнеска кэлиэхпит оттон бу кинини билсиэхпиттэн уҥа илиим, уҥа атаҕым, хаҥас илиим, хаҥас атаҕым диэбит курдук саамай оттон көмөлөһөр, өйүүр-убуур партнерум билигин холбонуоҕа уонна оттон түгэнинэн туһанаммын киниэхэ бу дьон туһугар үлэ Биһиги академиябыт үтүө дьыалата тарҕанарыгар наһаа күүс-көмө буолар ис сүрэҕиттэн кыһаллан көмөлөһөр киһибэр махтаннаҕым буоллун. Аһаа, уонна дьэ киниэхэ билигин микрофону уонна камераны туттарабын. Аһаа, бэйэм арахсыаҕым кылгастык, оттон бу бэйэтин историятын уонна олоҕо олоҕугар туох үчүгэй уларыйыы киирбитин эһиэхэ билиһиннэриэҕэ. Чэ. Дорооболоруҥ. Иһиллэр да үчүгэйдик? Үчүгэй баҕатык иһиллэр, көстөр. Хорошо. Мгм. Өссө биирдэ үтүө киэһэ. Аа, махтанабын аа, Туйаараҕа аа, ты миигин аа, билиһиннэрбиккэр, аа, үтүө тылгынан санаабыккар да. Уонна Бэйэбин билиһиннэриим дии. Аа, мин аатым аа, Сардаана Петрова. Аа, бэйэм аа, куоракка оо, олорбутум м, сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Аа, түөрт оҕолоохпун, аа, кэргэннээхпин, учуутал идэлээх учуутал идэлээхпин. Онтон билигин бэйэм бэйэбэр индивидуальный предпринимателинэн оҕолору дьарыктыыбын. Сөп. Оннук сылдьыбытым уже бэһис сылбар барда. Вот. А, бэйэм буолан Орто Халыматтан төрүттээхпин. А, Налимскай диэн а, бөһүөлэк. А, ким баҕар истибит, э, кырачаан бөһүөлэгиттэн. Онон а, Орто Халымалар баабылыккытын улахан улахан эҕэрдэ. Оннуттан Орто Халымалар элбээн эрэллэриттэн эмиэ үөрэбит. Вот. Ити курдук оннуттан ровно ити э, хас сыл, 101 сыл э, хаҕаланыыта тохсунньу ыйга да мин Туйааралыын билсэр түгэннээхпин, сөп күннээхпин. Олох тыбыс-тымныы, тохсунньу ый наһаа туманнаах күҥҥэ улахан көрсүһүү буолла Кулан Хаанныын. Оннуттан Күн Боотуровна диэн Күн Тыгыйык билэргит буолуо, уйулҕаһыт тэрийбит дьахтар дьахталларга анаан тэрийбит кулуубугар манныгы көрсүһүүтүгэр мин Туйаараны көрбүтүм. Ону Туйаараны көрөммүн наһаа соһуйбутум диэххэ да, эмиэ үтүө оҕолоох, учуутал да идэлээх уонна олох энергия бөҕөтө этэ. Аһа, олох бэйэбин холонон көрбүтүм, бэйэбин тэҥнээн көрдөҕүм дии. Мин буоллаҕына ол кэмҥэ наһаа ыалдьа сылдьар кэмим этэ. Эп онно Улаханнык ыалдьа сылдьар кэмим, санаам түһэн сылдьар кэмим этэ. Онуттан ол кулан кулан хааҥҥа тиийдэҕим дии. Онуттан Туйаараны көрөммүн интэриэһиргээтим хайам хайдах бу бачча ити биһ хаастыылаахпыт ону наһаа үчүгэйдик ол элэккэй баата сылдьар. Аһа, онтон дьэ ыйыталаһаммын, билсэммин, Туйаара кэпсээбитэ маннык наһаа үчүгэй клеточный ас баар диэн, ону бэйэтэ эмиэ хайдах эмиэ улаханнык ыалдьан бу манна кэлбитин чубата кэпсээбитэ уонна мин 6 ыйы быһа бэрэбиэркэлээтим ас, бу астары. Үчүгэй диэн Туйаараҕа Ютубугар, Инстаграмыгар наһаа элбэх информация баар этэ. Ону мин сахалар ол туохтарын көрөбүн да кэпсэтиилэрин, результаттарын уонна атын да омуктары кытары бу Туйаара наһаа үчүгэйдик маннык прямойдуу-прямойдуу хайыыр эбит, барытын уган иһэр эбит. Аһаа, сүппэтин курдук. Ити наһаа наадалаах материаллар миэхэ буолбуттара уонна уопсайынан информацияны онну үөрэтэн-үөрэтэн бараммын наконец-то хайыныгар ровно үс ый буолар үһү. Оту бэс ыйыгар мин сакаастаатым. Уонна онтон ыла наһаа үчүгэйдик аһааммын олох түргэн баайдык результаттарга кэлэн барбытым. Сөп. Миэхэ буола бэйэбэр уопсайынан туохтаах этим. 9 сылы быһа баар оҕом төрөөн бараммын, уол уолбун төрөөн бараммын улаханнык ыалдьа сылдьар кэмим этэ. Ол 9 сылы быһа олох обезболивающин сылдьар этим ый аайы. Эп, туохтан саҕалаан, кыра эмтэн саҕалаан, парацетамол, анальгин, спазмалгон, онтон дьэ миик диэҥҥэ көспүтүм. Итинник даже абыраабат буолан хаалар эбит сөп эмтэр. Уонна хаама ити миик кэнники абырыы сылдьар буолбута. Ол кэммэр ол оннук иһэ сылдьар ол эмтэрбин мин буоллаҕына уже кыралаан кыччатан бардым. Мгм. Онон наһаа үчүгэйдик результаттар кэлэн-кэлэн истилэр. Уоннаттан олох урукку баҕайы ыарыыны булар эбит диэммин мин наһаа соһуйбутум. Сөп, тоҕо диэтэр, мин төбөбөр 15 саастаахпар улахан баай хаамыска кэлэн түспүтэ үһү. Ону буолла маннык лысинкалаах этим уонна маннык бэл туох баар этэ, шишка курдук сылдьар этэ олох. Сөп уонна онтукам арай олох хайаан барда э, уу тахсан барда аһаа уу тахсан барда уонна ньаппайан барда вот ону наһаа наһаа соһуйбутум хайдах бу бу маннык ас урукку баҕайы проблеманы буларый диэммин Аһаа, мин онно олох соһуйаммын, олох итэҕэйэммин, аһаа, бэйэм аһа сиэн бардым үчүгэйдик уонна дьэ оҕобор биэрэн бардым. Аны оҕом буола бронхиальнай астмалаах. Ковид саҕана туруорбуттара тугу учуокка наһаа улаханнык эрэйдэнэ сылдьар кэммит этэ. Вот онтон ити курдук эмиэ уолба кыралаан биэрэн истим, эмиэ үчүгэй буолан истэ. Онтон мин 5 сыл буолан баран арай бэрэбиэркэлэммитим, дьэ фиброзный кистозный мастопатиям суох буолан хаалбыт. Дьэ наһаа соһуйдум. Өссө этэбин, суох миэхэ баар буолуохтаах диибин сөп, ол көрө турдахтарына, быраастар ол УЗИлыы турдахтарына УЗИлаабыттарын кэннэ, аһаа, ону Хас уонтан тахха сыл буоллаҕа дьэ оннук ыалдьа сылдьыбытым олох түөһүм ыалдьар, туохтарым женскайым ыалдьа сылдьар, аһанаар оннук эрэйдэнэ сылдьыбытым ый аайы арай онтукам суох буолан хаалла. Арай да биллэҕим дьэ миэхэ чэпчэкитин. Аһаа. Уонна ити сыл буолан баран бу миэхэ маннык көмөлөһөр буоллаҕына мин тоҕо дьоҥҥо кэпсиэхтээхпиний диэтим. Уонна дьэ академияны олох көтүппэккэ көрө сылдьар буоллум. Көтүппэккэ көрөбүн, кэтиибин Андрей Артуровыһы да уонна спикердары Николай Турышев наһаа үчүгдүк кэпсиир. Мин олох раз кини ылыммытым. Онтон ити Галина Ким, Дручинина эмиэ үчүгэй баайдык академияны ыыталлар дьэ, ону дьэ истэн дьэ сэҥээрэн барбытым. Уонна хаама үчүгэй диэн дьоннор тахсан кэпсииллэрин истэр этим результаттарын. Сөп, ити курдук. Онтон чэ результаттарым диэти фиброзный кистозный мастопатиям суох буолла. Төбөм ыарыыта суох буолла. Наһаа ынырык төбөннө ол мигренин ыалдьар этим. Депрессивное состоянием суох буолла. ПМС диэн суох буолла да, бу месячнай кэлэрин саҕана наһаа улаханнык ол ыалдьар кэмим этэ. Сылдьар кэмнэрим буолааччылар уонна Уопсайынан оттон киһи спокойнай баар буолан хаалар эбит сөп. Урут олох кыһыыра хайыы сылдьар буолбут буоллаххына, билигин олох наһаа үчүгэй. Киһи тугун ньиэрбэтин олох маннык таарыйан булан да уопсайынан ийэ ийэ туох диэххэ спокойно буолартан наһаа үчүгэй буоллаҕа дии. Кыыһыра хайыһыртаххына туох үчүгэй буолуоҕай, ону баар ыалдьар кэмҥэр наһаа кусаҕан состояние буолан хаалаҕын сөп. Олор миигин тыытымаҥ диэн баран олох ытар этим ороҥҥо. Хас эмэ күнү быһа. Вот оннук состоянием суох буолла. Наһаа үчүгэй буолбатах да ол. Онтон уолум эмиэ дьэ үчүгэй буолан барда. Уолум биллэҕэ дии бу ас үчүгэйин. Уонна үчүгэй буолан баран сыл курдук буолан баран бэйэтэ махтанар. Мгм. Онно этэр: "Хорошо, что ты встретила Туяру" диир. Сөп. Аһа, уол иннэ диир бэйэтэ. Уонна наһаа соһуйбутум, оҕом наһаа да махталлаах эбит диэммин сөп. Иннэ диир уонна олох бара хааман иһэн задыхайса буолар оҕо билигин оттон тугунан тустуунан дьарыктана сылдьар. Наһаа үчүгэй иккис сылын олох үөрэн-көтөн төһө баҕар ыстаҥалыыр да, урут буоллаҕына ол хааман иһэн туохпут олох иммунитеппыт олох кусаҕан этэ. Кырдьыгынан этэбин, онно наһаа угуннук утуйар буолар кэммит элбэх этэ. Ол ол туохпут уже кэннибитигэр хаалла, бу аспыт баарыттан наһаа үчүгэй. Уоннаттан ити ол академия саҕана ол Андрей Артурович арай этэригэр Наһаа соһуйбутум сөп. Бу Иркутскайга кэлэҕит, дьэ уонна бу наһаа үчүгэй астарбыт, хаҥа астарбыт тахсыахтаахтар диэбит диэбитигэр дьэ олох олох илиибинэн барабыт диэммин барыстыбыт. Онно дьэ биһиги бу хаҥардыы сибирскэй технологиялаах астарбытын аҕаллыбыт. Бу уже балтараа сыл буолла дии. Уонна эмиэ аһаан бардыбыт. Ол кэнниттэн эмиэ наһаа үчүгэй результаттар кэлэн бардылар. Уолум буола просто ол кедровитин, радиопротектор эмиэ астына-астына сиир, аһаа наһаа үчүгэй муннута игин мээнэ бүөлэммэт буолан хаалла да. Бэйэм буоллаҕына эмиэ эти женскайбына циститим эмиэ үчүгэй буолан хаалла, аһаа мунна остаточный баар дохторун барытын олох эмиэ наһаа үчүгэйдик көмөлөстүлэр. Ото билигин да көмөлөһө сылдьаллар сөп. Тоҕо диэтэр бу ас биһиэхэ буоллаҕына бу астарбыт, клеточнай астарбыт, сарсыарда туран аһыыр аспыт, онно киэһэ баар утуйаары ночпут игин туох миэхэ бу оттон олох как палочка-выручалочка диибин. Сөп. Тоҕо диэтэр биһиги аспыт буоллаҕына улахан оттон витамина суох, да, элбэх микро-макро элемена суох, онтон биһиги день и ночь буоллан төһөлөөх элбэх оннук элеменнардааҕый да, бэйэҕит да билэргит буолуо, Аита Мустафаева этэрин биһиги презентацияҕа да куруук этэбит да, наһаа киһиэхэ наадалаах суточный нормабыт барыта баар. Бу день и ночка. Онон ол аспын олох тутатына хаһаанабын, закастанабын, оҕолорбор иһэрдэбин, студеннарбар ыытабын да, ити курдук олох дьиэ кэргэммин аһата олоробун. Оннуттан бэйэбит результаппытын эмиэ кэпсиибит. Вот. Онтон уопсайынан ити астарбыт фитопродукцияҕа эмиэ ити витабрейн да, омега плюс наһаа үчүгэйдэр. Это миэхэ аҥардас итикиннэр элбэҕэ туһалыы сылдьаллар билигин сөп именно. Ол иннигэр оттон тохтообокко радиопротектор Т-98 иһэ сылдьыбытым. Билигин буоллаҕына аҥардас витабрейн да, мунна омега плюс куруутун иһэ сылдьабын. Ити курдук онтон сарсыарда турдубут даҕаны уубут, обязательно день, да, сэрээккэ эҥин олох этиллибэт даҕаны, оннук настройдаах киһи сырдааҥҥытын саҕалаатаҕына күммүт наһаа үчүгэйдик ааһар. Онуттан даҕаны этэрдии оннук хайдах толкуйдуугут, хайдах ханыыгыт да бэйэҕиттэн баар тутулуктаах. Онуттан дьоннор этэллэр холобур академия сылдьыбат дьоннор наһаа элбэхтэр. Онно этэллэр биир истибит туһалаабата игин диэхтэрин сөп. Ону хайдах ол эһиги хас эмэ сыллаах ыарыыгытын биир ый иһигэр суох оҥорон кэбиһээри гынаҕытый диибин сөп. Ону обязательно эһиги бэйэҕит өйгүт-санааҕыт бастаан уларыйыан наада, сааһыланыаххытын наада. Үчүгэйи эрэ аныыр диэххитин наада сөп. Наһаа кусаҕаны аныыр, постоянно негативка сылдьар дьон хайдах сатаан отон түргэнник үтүөрбэттэрэ биллэр буоллаҕа дии. Онон бу биһиэхэ академия онно наһаа-наһаа көмөлөөх. диэхпин баҕарабын уонна бу барытын чубатык этэр дии кини рекомендацията уу иһиҥ, сылаас уу, даже хайдах аһыырбытын, хайдах турарбытын, хайдах махтанарбытын иһин барытын кэпсииллэр манна ону ону билбэт дьоннор наһаа элбэхтэр. Хомойуох иһин ону ону кытары бу Иһиллэр да? Көтөн хааллым. Аһаа, иһиллэр, көстөр буолла. Аһа, аһа, сөп. Вот, уонна уонна тугуй ыйытаҕытый? Аа, кэпсээ кэпсиирбин даҕаны улахан тугу эттим быһыылаах дии. М, основнойбун. Мгм. Основнойдаргын эттиин. Аһа, уонна Аһа. оттон партнердаргар партнердардааххын дии туох результаттар баалларый? Ханнык Аһа. продукцияттан Аһа. туох? Мгм. Ото партнердарым элбээн эрэллэр, командам улаатан эрэр. Ото улаханнык махтанабын кинилэргэ эмиэ оттон өйдүүллэригэр, өйүүллэригэр. Аа, Онтон онон ыйытахтарына тутатына тэппэттии сатыыбын, көмөлөһө сатыыбын дьоммор. Элбэх в основном оттон ити туохха элбэх результаттар буоллаҕына неонулиҥҥа үчүгэй баҕайылар. Неонулиҥҥа буоллаҕына ити ыйааһын түһэриитигэр аҥардас неонулиҥҥа ыйааһын түһэриитэ бу ис-үөс ыраастаныыта уонна ити давление көнүүтэ бу холобура биир бабушкам иннэ диэн хайа махтаммыта аҕай бу аҥардас неонулина онно сырыттым диэн сөп давлением көннө диэн вот онтон сорохтор эмиэ ити просто ыйааһыннарын эрэ түһэрбиттэр. Мгм. Онтон син биир итини кытары день-ночь иһэргит ордук, аҥардас ол тугунан эрэ буолбакка эрэ ас-ас курдук ылыныахха наада. Уонна ити омегаҕа үчүгэй баҕайы результаттар бааллар уҥуохха да сэниэ киллэрэргэ омега плюс уопсайынан күн аайы дьоҥҥо, оҕолорго барыларыгар наада. Потому что кини буоллаҕына туох курдук диэххэ битэмиин курдук буоллаҕа дии били уопсайынан бары эмиэгэ иһэбит дии баара урукку рыбий оннутугар билигин ол биһиги эмиэбит уопсайынан наһаа күүстээх онон наһаа туһалаах бу акуланы кытары да быарын онно дигидрэгвеститини холбоммут омега буолар олох күүстээх онон кырдьык наһаа эффективный мин омеганы наһаа сөбүлүүбүн хаҥа испитим маннык тугу испэт этим урут билигин буоллаҕына олус сөбүлээн сиибин вот оннуттан кардиовитиҥҥа үчүгэй баар результаттар бааллар сүрэхтээх дьоҥҥо витабрейҥҥа буоллаҕына бу киһи туох эрэ арай буолар дии куһаҕан түбэлтэ араас хомойуох иһин куһаҕан туохтар игин киһи да суох буолан хаалар игин дии оннукка буоллаҕына киһи чугас киһиҥ туох буолаххыт диэххэ сөбүй депрессивное состояниеҕа киирэн хаалар да оннукка буоллаҕына витабрейн наһаа үчүгэй. Витабрейн биһиэхэ наһаа көмөлөстө уопсайынан мин дьоммор хомойуох иһин балтыбар соторутааҕыта кэргэнэ өлөн хаалбыта онно бу аҥардас наар витабрейнан сырытта уонна иннэ диир бу наһаа олох абыраллаах баҕайы ас диэн сөбүлээн да биэрэр буоллаҕым дии олох кытаат маны истиэммин арыый оҕолорун туһугар толорор буоллаҕым дии диэммин Бүтэбирэйинэн сырытта, маамам ийэм эмиэ холобура эмиэ кэлэн маннык көмө буола сылдьан кэмигэр эмиэ итинник санаа түһүүтүгэр эмиэ олус үчүгэй туһалаах ас сөп. Аҕам буоллаҕына инсультаабыта 2016 сылга. Киниэхэ буоллаҕына эмиэ битабрейн биэрэ сылдьабын билигин. Аһаа. Уонна инулин 98 сииһидьаллар. Улаханнык аҥарбаппын, эмиэ үчүгэй баҕайытык сылдьар. Кини буоллаҕына төбөтө баар төбөтө эргийэр этэ. Туга өйө эҥин барыта баар. Маннык Оронтон турда даҕаны маны төбөтө эргийэр, ол иһин эрэнэн иин хаамар этэ. Аһаа, охтон иин хаалыан сөп, ону олох битабрейны олох иһэр диэммин ийэбэр ыыппытым, биэрбитим барылларыгар. Онон наһаа үчүгэйдик сылдьар кэнники ыйдарга, онон хайда эрэ испэр үөрэбин, бу астарым олох көмөлөө сылдьаллар диэммин. Уонна туох туох бүтэн эрэр, туох хаалла дии-диибин куруутун ыйытабын, ыйытаарыбын дьоммор. Оннуттан дьоммун хааччыйа сатыыбын. Вот, ийэлээх аҕабын, оннуттан Москваҕа дьоммор. эмиэ ыытааҕын дии, Москваттан. Москваҕа буоллаҕына, кыыһым буоллаҕына гимнастиканан дьарыктанар. Дети Азии билимнэринэн сылдьаллар. Биир сыл буолла, барбыта. Бу оскуола оҕотун талан ыланнар ыллахтара дии. Ону биллэн турар оҕоҕо стресс. Итинник эмискэччи биир дьонуттан тэйиччи олорор да. Оннуттан эмиэ бу астарбын, олох хас эмэ ыйдааҕы астарын олох ыыта олорбут олордум. Оннуттан Москваҕа оттон эмиэ кэнники бу день и ночь сакаастаабытым. Биир күнүнэн аҕалан биэрбиттэрэ. Оттон мин субуотаҕа сакаастаабытым, субуотаҕа үлэлээбэттэр этэ. Понедельникка уже сразу аҕалан биэрбиттэрэ. Олох көрдөспүтүм. Ону буоллаҕын көрдөһүүтэ да суох Москваҕа уопсайынан түргэнник аҕалан биэрэллэр эбит. Мин наһаа үөрбүтүм ити доставкаҕа. Вот, оттон биһиги доставкабыт эмиэ үчүгэй үлэлиир. Ата биллэн турар туохпут түргэн баҕайытык бүтэн хаалар да бу Т-98 да день и ночьпут бүттэ тубу пароммут аралланна быһыылаах дии олох күүтэ олоробут заказтарбытын аһа ону ити курдук Саха сиригэр наһаа элбэх туох бара турар дьоннор заказтыыллар день и ночь заказтыы олороллор ол иһин дьэ Ол ону Андрей Артурович ону өтө көрөн, эрдэ көрөн, хата ыскылаат арыйан, биһиэхэ бу наһаа үчүгэй условия оҥорон, биһиги аспытын таһаама чугаһаабыта да Якутскайга, холобура, 5 күн, нэдиэлэ иһигэр тутабыт. Мин түргэтээбитим холобура биир күнүн туппутум бу астары. Онуттан үс-түөрт күнүнэн тутаҕын. Оттон вначале, если будни дни заказтаатаххына, в конце тутар курдук. Вот. Онон наһаа үчүгэй логистикалаахпыт. Туох эрэ вопрос баар буоллаҕына тутатына эппиэт ылабыт. Туох баарын-суоҕун эмиэ этэ олороллор. Онон бачча үчүгэй туох проект Success Together проект арыллан дьон туһугар үлэлии үлэлээн хамсана сылдьарбыттан мин наһаа үөрэбин. Тоҕо диэтэр, наһаа элбэх киһи наһаа элбэх киһи ыарыылаах, наһаа элбэх киһи олох запущеннай олох да последней стадии туохтаах дьоннор кэлэллэр дии, онно киһи хомойуох иһин. Ол буолбатын туһугар биһиги бачча үчүгэй астары аһыы сылдьыахпытын наада. Аһыы сылдьыахпын ону аһыы сылдьыахпытын наада. Бу олох космонавтар астарын биһиэхэ олох анаан оҥорон биэрдилэр. Это современная еда будущего, да, еда будущего. Бэйэбит да баран көрбүппүт дии, Самараҕа хайдах оҥороллорун. Наһаа үчүгэй олох. Ити, ити билигин өссө улаата, улаатаары турар. Бэҕэһээ трениҥҥэ Андрей Артурович олох баар кимин Кирилла ханнары Кытайга үөрэнэһэйдэр диир. Итинник совладелецтарын ыыталаан обучениелатар да саммиттарга инһырытыннарар. Итинник эмиэ эрдэ өтө көрөр киһи дьонун ыытар буоллаҕа дии. Билигин ону завод улаатаары турар. Би ол туохпут Самарабыт завода. Саҥа астарбыт да хихтара. Да, ол коллагеммыт 98 туохтарбыт наһаа да. Олох аҕыйах иһигэр бу үс ый үлэлээтибит уонна уже хаҥа астарбыт такаара тураллар. Ити, ити көрдөрөр ол Андрей Артурович тылыгар турарын мээнээх ол обещайдаабаккар барытын толорон иһэрин да онутун дьоҥҥо көмөтө киниэхэ Дьон дьоҥҥо көмөлөһөрүттэн кини туга барыта түргэн баайтык туолан иһэр диэхпин баҕарабын сөп. Бумерангам да дьоҥҥо биэрэр, онно ол ол туох дьон санаата, ыраас санаата, махталла кини бу продукцията таххарыгар, барыта табылларыгар син биир көмө буолар. Уонна бэҕэһээ уонна наһаа үчүгэй тугу эппитэ дии, бу хрустальный ырыылаах оҕо Хрустальная девочка диэбитэ дии Варяны. Билэргит буолла дии, наһаа страшный ыарыы. Ломкость костей, стеклянные дети дииллэр. Оннукка мин наһаа үчүгэй результат кэллэ диэбитэ дии. Олох биир иһигэр бу оҕо, хрустальный оҕо анализтара үчүгэй буолан эрэллэр диэн. Мин наһаа соһуйбутум, потому что эти инник олох редкэй баҕайы туох ыарыы, конечно, но не, не излечивается. Даже инникке биһиги астарбыт олох көмө буолан эрэллэр. Оҕоҕо онно түргэнник да көмөлөһүө дии саныыбын. Аһаа, оҕо тугу организма ылынара буолла түргэнник. Уонна ис ис сүрэхпиттэн үөрдүм ити оҕоҕо. Вот. Вот, уоннаттан ити трениҥҥэ буоллаҕына киһи наһаа элбэҕи билэр дии, наһаа элбэх сонуну этэр, кэпсиир. Өссө бу түөрт туох буолаары турар көрсүһүүлэр Казахстаҥҥа Алматы Алматыга диэтэ, Астанаҕа диэтэ Алматы, Самараҕа буолаары турар, Байкалга уонна Таилаҥҥа. Бу сайын устата барыта буолуохтаах. Аһаа, онно олох бары Самараҕа барыахпытын наада. Онон эрдэттэн былаананан туоххутун сайыҥҥытын Самараҕа барардыы оҥостуохха наада. Бу точно билиннэҕинэ уже билиэппитин ылан хамаанданан барар курдук. Онон завод көрүөхпүт, уопсайынан хайдах Андрей Артурович көрбөтөх дьоннор кини энергетикатын ылыныаххыт. Биһиги курдук мин уже иккистээн сырыттым, ити кини тыыннаах көрсүһүүтүгэр кини киһи бэйэтэ хараҕынан көрөн мин уопсайынан харахпынан көрөммүн ылынабын сөп туйаарына эмиэ харахпынан көрөн ылыннаҕым дии бу соцсетигим буолбатах мин оннук итэҕэйбэт киһибин бу киһини көстөн бэйэтин хараҕын көрөн олох тыытан диэбит курдук да онно ол курдук кини Андрей Артурович бэйэтин тыыннаахтык көрүөххүтүн наада Николай Турушевка кэлбиккит дьэ, ол курдук ол курдук туох күүс-сэниэ билии тыла барыахпытын наада диэхпин баҕарабын. Ити үөрэххэр барыгытын ыҥырабын. Оо. Ити үөрэххэр ол Иркутскайга сылдьан игин долларовый миллионер үөрэҕин ыларгар Хаччы төлөөбүтүҥ дуо диэххэ. Аа, суох буоллаҕа дии. Суох буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэйдик приемнаабыттара да, олох үс күннээх, өссө подароктаах, бу туохпутугар да пакеттарын анаан хас биирдиибитигэр подарок. Наһаа үчүгэй буолбатах да. Бу босхо кэлэн босхо киирэҕин, истэҕин, бу үөрэх, бу инник үөрэхтэр наһаа элбэх сыаналаах буолаллар. Ити холобура Брайан Трейси да үөрэхтэрэ араас миллионердар туох үөрэхтэрэ ынырык сыаналаахтар. Бу билигин буол онтон биһи Андрей Артуровичпыт ол ылбыт үөрэҕин барытын биһиэхэ босхо биэрэр. Даже бу академияны ото барытын босхо ылалар эбит дьэ. Үөрэниэххэ эрэ наада. Үөрэнэн ылыныахха наада, ону ылынар киһи ылынар, аһаа, үчүгэй баҕайытык киирэр, наһаа үчүгэйдик бэлэм киһи туох киһи кэлэн барытын түргэн баҕайытык өйдүүр дьоннор бааллар. Наһаа үчүгэй киһи онтон наһаа үөрэр. Онтон бу академияҕа киирбэт ылыммат дьоҥҥо үлэлиир үлэлииргэ ыарахан соҕус. Ол иһин бу порталы тутатын тутта үөрэниэххитин наада. Астыыр көр архивы киирэн көрөн, чаас иһинэн тугу кэпсээбиттэрин истээн да Онто тренинг буолла уһун, бу эфир буолаан чаас курдук буолар. Ону истэн, көрөн, үөрэтэн, он хаҥа дьон хаҕылыыр дьоҥҥо конспектаан да бу фитопродукциялары Аита Мустафаева лекциялары эйигин истэҥҥит уже эһиги должны быть вооружены. Ага, кто информирован, тот вооружен дииллэр. Бу фитопродукция составын билбэт буоллаххытына хайдах кэпсиэххитий дьоммутугар? Туох составтааҕын? Сорох дьоннор састаабын билбэккит, билиэхпитин билиэххитин наада, хорунуохпутун наада. Ким хорунар хоруннахха киһи түргэнник өйдүүр буоллаҕа дии, мин бастаан хорунар этим, онтон уже киһи төбөтүгэр хаалар. Вот, оннук. Уонна уонна туох диэхпиний өссө? Киһиэхэ барытыгар сүбэлиибит буоллаҕа дии, академияны кытта бииргэ буолун диэн, биһигинниин бииргэ буолун диэн. Академияны Ыарахаттары барыгытыгар көрсөҕүн да бу үлэлииргэр. Суох буоллаҕа дии. Улахан от улахан ыарахан улахан ыараханнары көрсүбэппин. Просто ол хаҥа кэлбит дьоҥҥо бу академия баарын оттон сөпкө маннык киллэрдэххэ, бу киһи сөпкө ылыннаҕына наһаа үчүгэй партнер буолар. Оттон ылыммат киһиэхэ, конечно, кыратык уже маннык туохтар баар буолар вопростар. Вот, оннук. Онтон үөрэниэххэ эрэ наада. Ким хайдыан баҕарар киһи үөрэнэр буоллаҕа дии. Вот. Э, Сардаанаҕа махтаныаххайын. Наһаа үчүгэй. Бу маннык холобура Хардаана курдук Хардаана эн бу иннинэ бэйэн уопсайынан мин туохтан соһуйбутум ээ хаһан эрэ эмиэ маннык эфиргэ тахсыбыккар тугу кэпсээбитиҥ дии Хаһыаттар мунньар этим, наар ото от-мас били натуральный туох эрэ дии-дии. Ол ол түгэни кэпсээ эрэ, ол иһин түргэнник ылыммыккын быһылаах дии санаабытым хайдах эрэ. Мин уопсайынан ол оҕолорбун эмиэ эминэн эмтээмээрибин оҕолонон бардаҕым дии, түөрт оҕолоохпун диэтим дии. Ону оҕолорум ыарый да ыарый буоллар. Квартираҕа олоробут биир хостоох квартираҕа. Ону эмтээ да эмтээ олох эмкэ буолна хаччы барар. Ону туохтары хайыыбын Оттору оттоох хаһыаттары атыылаһабын сөп уонна баары ону-маны сибиэс иһин ыйын оҥорор оҥорор этим сөп универсальный диэбит курдук оттон мастан тэмаас да буоллун, туох да буоллун, настойка да буоллун диэбит курдук да. Бастаан травинка диэн баар этэ, дачная диэн хаһыат баар этэ, онтон ЗОЖ диэн хаһыат олох хас уонтан тахха быһа ылар этим. Олох миэхэ маннык папкалар сыталлар по годам. Уонна хаамай олох интэриэһиргээбит ырысыаптарбын сурунар этим. Бу онтон маннык биһиэхэ баарын атылыһыахха сөбүн да, ону боростуой туохтары састааптаах оттору мастары уонна дьэ ону уонна көрдөөммүн ону маны оҥорор этим. Ити курдук ол иһин түргэнник ылыммытым буолуо дии саныыбын. Уонна Кулан хаан даҕаны ити хайаата дии саныыбын сэр. Арай Кулан хаан баҕар көрсүһүүтэ буолбатаҕа буоллар баҕа барыам буолата. Тоҕо диэтэ мин Кулан хаан эмиэ кистэлэҥ күүс кистэлэҥ күүс диэн хаһыат баар этэ. Онтон тахса сылы быһа эмиэ мунньар отун эмиэ ылар этим, кинини кэтиир этим. Уонна наһаа интэриэһиргээн барбытым, потому что кини манна тыыннаахтыы көрө илик этим. Уонна ити көрдүүбүн олох мүччү тутуһуохтаахпын диэн санааттан мин онно туйаарына көрсөбүн. Уонна наһаа үчүгэй кыргыттарбын көрсөбүн. Күн кыргыттара диэн биһиги группалаахпыт. Наһаа сырдык кыргыттар, бары үтүө санаалаах, мин дьоҥҥо туһалаабыт туһалаабыт дьоҥҥо туһалаабыт киһи эрэ диэн санаалаах кыргыттардаахпыт, түмсүүлээхпит диэххэ да. Уонна уопсайынан ити дьон киһиэхэ көмөлөһүөн баҕарар, сырдык санаалаах дьон элбээн эрэллэр. Элбээн эрэллэртэн мин наһаа үөрэбин. Уопсайынан билигин наһаа түргэнник киһи арыллар хайыыр кэмэ дии, кэллэ дии. Оннуттан дьон сырдаан эрэртэн уонна дьон дьоҥҥо көмөлөһө сатыырыттан мин наһаа үөрэбин. Онтон оннук бэйэ-бэйэбитин көмөлөстөхпүтүнэ, бэйэбит бэйэбитин өйүү сырыттахпытына соннук же бэйэҕитигэр кэлиэ дии. Оннуттан оҕолордоох дьоммут, сиэннэрдээх сиэннэрдээх дьоҥҥут оннук биир ол туох үтүөҕүт барыта кинилэргэ бара туруоҕа. Күннэтэ оҥорор дьыалаҕыт, күннэтэ оҥорор үтүөҕүт барыта эһиэхэ көлүөнэҕитигэр хаалан иһэр. Вот. Аһа үчүгэй. Ааттыын даҕаны сырдыынаҕа диэххэ да, сырдык, үтүө информациян иһин, кэпсээнин иһин махтанабыт хамаанда аатыттан. Элбэх киһиэхэ холобур буолар дии саныыбын. Хас биирдиибит барыта оннук буоллаҕа дии, хас биирдии киһи киһиэхэ учуутал буолан кэлэр диэн онон бу усунан Дьылҕа Хаан эйигин кытта көрүһүннэрбитигэр оттон наһаа үөрэбин, олох ис сүрэхпиттэн үөрэбин, долгуйар гынным. Үөрэбин уонна оттон салгыы үлэбит-хамнаспыт ситиһиилээх буоллун уонна суолбут сырдыгынан сыдьаайан оттон бардар баран иһиэххэйин диэн алҕаан тураммын оттон Бу көрсүһүүнү түмүктүөххэ Атын Хардаананы босхолуохха диэххэ да ханна эрэ баран эрэр быһыылаах. Махтанабын уонна дьиэ кэргэҥҥэр барыта олох этэҥҥэ буолан истин диэн баҕарабын. Махтал эйиэхэ. Ээ, бакааларыҥ. Итинник киһи киһини мээнэ көрсүбэт, информацияны даҕаны киһи мээнэ ылбат, барыта туох барыта мээнэҕэ буолбатах, онон бу истэ олороргут, чуолаан саҥа дьоннор дии, бу истэ олороргут, баҕар оттон эһиги олоххутугар эмиэ улахан суолталаах көрсүһүү буолуон сөп. Биһиттэн мин эмиэ бу маннык алҕас интернет нөҥүө ылбыт информациям. Аһа, оттон бастаан хас биирдии нормально киһи курдук итэҕэйбэтэхпин буоллаҕа дии. Итэҕэйбэтэҕим уонна хайдах эрэ чэ Оттон билиҥҥи өйбүнэн толкуйдаан көрдөххө барыта дьылҕа хаан тойон диэн да эйигин барытын маннык туох суолгун барытын ыйан иһэр эбит сөп. Онон буоллаҕына биир көрсүһүү олоххун барытын уларытыан сөп диэҥҥэ мин итэҕэйэбин. Итэҕэйэбин уонна эһигини эмиэ бу особенно информацияны хаҥалбыт дьоннор уонна итэҕэйбэккэ эҥин били саараҥныы, хаарбахтыы эҥин сылдьар дьоннор олох оннук гынаҥҥыт бириэмэҕитин бараамаҥ диэммин сүбэлиибин. Бу биһи академиябыт аан дойдуга саамай сырдыгынан дьарыктанар диэтэхпинэ олох туох даҕаны омуна суох. Дьон доруобай буоллаҕына, буолаары буолан натуральнайынан дии барыта үүнээйи састааптаах дьон барыта доруобай, чэгиэн-чэбдик, сырыттаҕына оттон дьол буоллаҕа дии. Доруобай киһи оттон тугу баҕарар үлэлиир, тугу баҕарар айар-тутар туох олоҕо сырдаан киирэн барар буоллаҕа дии. Ийэ доруобай буоллаҕына оттон дьиэ кэргэҥҥэ төһөлөөх дьол буолуой, аҕа доруобай буоллаҕына, эбээ эһээ доруобай, үөрэ-көтө, сэниэлээх үлэлии-хамсыы айа-тута сылдьар буоллаҕына, онтон ордук туох наада диэбиккэ диэри. Оттон дьоллоох дьиэ кэргэн буоллаҕына, дьоллоох общество буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына биһи үлэбит итинник ырытан көрдөххө наһаа суолталаах. Уонна бу академияҕа баарбытыттан биһиги наһаа киэн туттабыт, наһаа киэн туттабыт уонна оттон достойно академиябыт миссиятын сүгэ сырыттарбыт диэн баҕа санаалаахпыт. Ол аата академия миссията дьоҥҥо көмөлөһүү диэн. Биһиэхэ дьон биһиги дьоҥҥо бу маннык буор босхо информация тиэрдэммит, бу маннык кыах баар, олоҕу тупсарар кыах баар диэн этэммит тылбытын тиэрдэммит, дьон ылынан, дьон олоҕо тупсан киирэн бардаҕына оттон саамай биһиги сыалбыт-сорукпут диэн ол буолар. Онон биһигинниин бииргэ буолун уонна бу маннык чэппиэрдээҕи түһүлгэлэргэ элбэхтэ көрсүөххэйин, дьоҥҥутун ыҥыртаан уонна хас күн аайы күннэтэ биһи портал Академия успех вместе киэһэ 11 уманаһыта көрсөбүт. Сөп уонна хас субуота аайыттан Дьокуускай куоракка маннык тыыннаах көрсүһүүлэри, презентациялар тэрийэ сатыыбыт. Оннуттан эмиэ кэлиэххитин наада, ол онно сылдьыаххытын наада, илэ көрөн, илэ кэпсэтэн, боппуруостаах буоллаххытына ыйыталаһан, бу субуотаҕа ити Сардаана ыытыаҕа туоҕу презентацияны уонна балтараа чаас оттон презентация буолуоҕа уонна чаас аҥарын иһигэр боппуруостар, эппиэттэр буолуохтара. Онон онно кэлэргит наадалаах. Гостиница Лена гостиница алтыс этээскэ 11 чаастан буолар. Көтүппэккэ сылдьыаххытын наада. Уонна оттон бу холобура бу манан мин дьарыктанабын, манан мин бу үлэлиибин, бу мин дьарыгым буолуоҕа диэччилэр Марафон Якутии диэн группалаахпыт. Ол онно эмиэ оттон хас понедельник аайы мустаммыт үлэбит-хамнаспыт бэрээдэгин кэпсэтэбит. Бу биһиги основной республикаҕа бу маны бу дьыалабытын тарҕатарбытыгар Оттон үгүс үлэ күүтэр буоллаҕа дии. Оннуттан ол боппуруостарын үлэ чааһын ол группаҕа кэпсэтэбит. Хас киэһэ аҕыс понедельник аайы хас понедельник аайы киэһэ аҕыс чаастан онно мустабыт. Ону эмиэ информация быһыытынан этэн кэбиһиим. Уонна ити сонуннартан Сардаана этэн ааста дии. Бу сайын айаннар буолаллар диэн. Оннуттан Байкалынан, тугунан, баҕар Таиланынан, Самаранан, Казахстанынан сырыылар баар буолуохтара, бу манныгы эмиэ олох көтүппэккит наадалаах. Мин санаабар, бу манан дьарыктанар дьоннор олох Сочины тохтотон, Турцияны тохтотон, приоритет да сүрүннээн бу хайысханы тутуһабын диэччилэр олох болҕомтоҕут барыта онно буолуохтаах дии саныыбын уонна бэйэҕит эрэ буолбакка бу партнердаргытын эмиэ онно илдьэ бараргыт олох мега важный вопрос сөп. Онон ол диэки эмиэ төбөҕүтүн үлэлэтин, болҕомтоҕутун ол диэки уурун. Биһиги дьыалабыт, биһиги үлэбит биэрэрэ наһаа элбэх. Биэрэрэ наһаа элбэх. Бу манна доруобуйаны биэрэр. Үчүгэй күүстээх окружениены биэрэр, онтон окружениен уларыйдаан өйүн-санаан мэйиин барыта уларыйан киирэн барар, үчүгэй үчүгэйгэ тардыһар, да, үтүө үтүөҕэ тардыһар, ол курдук үүнүү-сайдыы суолугар үктэнэбит. Наһаа үчүгэй буолбат да, биирдэ кэлбит олохпутугар үүнэн-сайдан, ситиһэн, дии үчүгэй өттүнэн уонна кошелек да доруобуйата көнөн киирэн барар, онуттан билигин бары бэккэ диэн бары билэн олоробут, бары кредиккэ, бары ипотекаҕа хам баттатан күлүүһэ суох хаайыыга олоробут буолбат дии. Онно игин биһиэхэ наһаа үчүгэй бу кыаҕы биэрэр академия. Ону таһынан Икки иэгэйэр атахтаах, иннинэн сирэйдээх орто дойдуга кэлбит анала диэн баар. Бу анал дьоҥҥо көмөлөһүү диэн биһи манна таах сири, дойдуну, айылҕаны киттитэ эрэ буолбакка, таах ыла айбардыы эрэ буолбакка биһи манныттан бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһө кэлбиппит таҥара оннук ыытар дьону сиргэ. Ол иһин буоллаҕына дьоҥҥо көмөлөһөн көмөлөһөр үрдүк аналы толорорго бу академия эмиэ наһаа үчүгэй кыаҕы биэрэр. Ону этиэхпин баҕарабын холобура дьон махталын ылар туохтааҕар даҕаны үрдүк дьол. Мин оннугу хаһан даҕаны билбэт этим. Академияҕа кэлэн бараммын, ону дьэ өйдөөммүн, олох муҥура суох махталлаахпын Андрей Артуровичка биһи президеммитигэр хайдахтаах курдук үчүгэй дойдуну биһиэхэ бу айан үлэлэтэ сылдьарый 19 19 сылыгар бардым академия үлэлээбитэ. Онон оттон өйдүүр дьоҥҥо олох наһаа үчүгэй дойду. Онон олох академияны кытта бииргэ буоллун, ол ссылкатын хантан ылабын диэн баҕар боппуруос баар буолуоҕа. Ол ссылкатын эһиги бу информацияны ылбыт киһигит биэрэр. Ол ссылканан электроннай почтаҕытынан аккаунт оҥостоҥҥут дьэ төһө баҕарар сыта-тура аргыый наллаан дии саха оннук буолбат да дии истэн, көрөн, билэн Наһаа бириэмэҕитин ыыппаккаҕыт, олох ылсан биһигини кытта үлэлэһин диэммин барыбытын ыҥырабын. Дьоммутун абырыаххайын, дьоммутугар-сэргэбитигэр абырал, көмүскэл буолуоххайын диэммин ыҥырабын. Болҕомтоҕут иһин махтанабын. Дьоллоох, доруобай, уйгулаах-быйаҥнаах олохтонуоххайын. Көрсүөххэ диэри.